Daginn, Alexandra heiti ég og ég ætla ekki að kosta mér núna í prófkjöri Pírata í Reykjavík. Ég búinn að búa í Reykjavík alla ævi, fyrst í Breiðholti og svo aðsnir í bæ og svo aftur í Breiðholti. Svo ég búinn að vera, já, takast á við svona ýmislegt í mínu lífi og finnst ég vera loksins að ná því svona almennilega á rétta braut síðastu kannski 1-2 árin. En ég sem sagt búinn að vera með ADHD og ég trans. Og ég svona hvað sem var það mætti kalla eitthvað sem var svona einhvers konar þunglyndi. En það er allt saman í miklum bata og hvað sem maður, þegar ég er farin að taka í alvörunni á mínum málum þá er þetta alltaf uppleið. Og ég er búin að vera í Pírötum núna síðan 2013 og svona fyrsta alvöru embættið sem ég tók var í stjórn Pírata í Reykjavík. Ég var þar í 2 ár. Svo sem sagt ákvað ég að sleppa því og vera ekki lengur en 2 og gefa frekar kosta mér í þessum borgarstjórnarkosningum. Svo komu óvæntar alþingiskosningar þar á milli og það var svona auðvitað kýtlaði mér að bjóða mér fram það líka. En nei, ég hef búin að ákveða þetta og ég var svona búin að pæla svolítið mikið í borgarmálunum þannig að ég bara stóð við það. Og svo er það, að því að ég var þá ekki í prófkjörinu í alþingiskosningunum þá var ég ráðin til að sjá prófkjörið og sjálfboðastarfið fyrir hönd kosningastjórnarinnar. Ég hefði fyrst verið skipuð í sem sagt kjördæmisfulltrúi fyrir Reykjavík norður og sá svona svolítið utanumhaldið í Reykjavík fyrst og svo svona í rauninni ábyrgð á að öllum prófkjörum væri eða öllum listum væri réttinn skilað og öllum undirskriftum fyrir hönd kosningastjórnarinnar. Svo þar svona uppgötvaði ég líka bara hvað ég hefði gaman af þessu. Bara öll samskipti við fólkið og þetta var alveg erfitt en mér finnst það líka gaman. Þetta var gott fólk og þetta er spennandi og þetta er fjölbreytt og ég vil gera meira svona. Þarna ákvaði ég að ég ætlaði að gera þetta. Og já, það sem ég brenn fyrir í Reykjavík er náttúrulega fyrst og fremst það eru mannréttindamál og það eru lýræðismál. En svona upp á síkastið þá hef ég verið að setja mig meira inn í innflytjendamálin og skipulagsmálin. Og mér þykir hvort vekja mjög mikilvæg og mjög svona sikur ástæðinni. Innflytjendamál eru þannig að við vitum alveg hvar við stöndum í þeim málum. Við erum fjölmenningaflokkur. Og stundum hefur mér jafnvel liðið eins og það sé næstuð í leyndarmál. Eins og hinir þurfa að saka okkur það og við erum eitthvað svona, já, en við erum ekki að tala það fyrrabræði. Akkur tölum við ekki það fyrrabræði. Við viljum hafa alla með. Við viljum að allir geti haft aðkomu að ákvörðunum sem þá varðar. Við viljum, ef við sjáum frétt eins og að kosningaþáttaka innflytjenda það væri hríðlækkandi, þá finnst okkur að slæmt. Við viljum gera eitthvað í því. Þannig að ég vil pæla í þessu. Ég vil gera meira í þeim málaflokki. Ég vil efla mannréttindaráð, ég vil efla fjölmenningaráð, ég vil efla umboðsmann borgarbúa og ég vil að þau hafi sett fjármagn til þess að kynna sig og geta kynnt sig forvirt eða framvirt svo að fólk viti hvað þau eru að gera, hvernig er þetta að leita til þeirra. Og já, ég trúi líka á grenndarstjórnun. Ég minnst það mikilvægt. Það er eitthvað sem verðum að hafa í huga hérna í Reykjavík. Bæði að valdefla hverfisráðin og líka að valdefla borgina. Svona þessi skýrt hvað er hvar og þannig að hlutum sé stjórnað þar sem að það er næst þeim sem það hefur áhrif á. Minnst það mikilvægt. Já, ég hugsa að ég sé svona nokkurn veginn búinn. Ég vona að þið fylgist vel með prófkjörinu og skoði hverjir eru í framboði og bara, já, ég tek hvaða sæti sem þið setjum í.